reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál sujere ba Primeiru-Ministru atu buka solusaun ba destinu Guarda Lorosa'e. Deputadu David Dias Ximenes hato'o rekomendasaun ida-ne'e tanba lamenta ho situasaun Guarda Lorosa'e ne'ebé daudaun ne'e sira enfrenta hela. Tanba ne'e, nia parte husu ba xefe governu Kay Rala Xanana Gusmão oinsá mak bele buka solusaun ba sira-nia problema. Tanba uluk Guarda Lorosa'e sira-ne'e sai disionáriu ne'ebé akumula sira iha seguransa Lorosa'e. Portantu, sira iha Guarda Seguransa Lorosa'e ne'e balun uluk portadores gerrilleiru duni. Kuandu to'o ita-nia governasaun ida-ne'e tama fali, sira-ne'e hasai tiha hotu. Embora tuir konkursu, tuir treinu iha rai-roba, mas hasai tiha. Só depois mak admite de'it balu, sira seluk hela nafatin iha uma. Ne'e sira-ne'e mós ita-nia maluk timoroan de'it. Ha'u husu ba Primeiru-Ministru, ou Vise-Primeiru-Ministru, ou ita-nia Sekretáriu de Estadu Florestais, fó netik atensaun ba sira, porque ahi-matan kuandu mate ita la halo. Ita bele ko'alia polítika maka'as, maibé ahi-matan kuandu mate ona ita la halo ona. Ha'u lakohi tama tan buat seluk-seluk tan, orsida dehan katak ita mai ne'e kritika malu de'it, mas ha'u husu opiniaun, i ha'u lamenta de'it situasaun ne'e. Karik bele, señór Primeiru-Ministru, señór Vise-Primeiru-Ministru, ita-nia atan-oan sira ne'ebé uluk sai petisionáriu, ne'ebé ita akumula sira iha seguransa Lorosa'e, ohin loron sira-nia destinu la la'o. Sira-ne'e balun uluk ita-nia portadores, uluk balun gerrileirus duni. Ohin loron sira uluk terus ona, ohin loron terus nafatin. Ida-ne'e ha'u husu para hetan tiha solusaun ruma, só hanesan ne'e maka ita-nia rai ne'e dehan katak ita hanoin duni malu. Primeiru-Ministru, ita koñese malu iha susar laran. Ita koñese malu iha terus laran. Tan ne'e mak ita bolu maun-alin. Tan ida-ne'e mak ami iha korajen bolu ita-boot maun boot. Bele balun la gosta, maibé funu laran ita koñese malu. Maun-alin de'it bele nega malu. Maibé kuandu hanoin ida, destinu ida, hakarak ida, ita haree malu oin seluk. Ne'ebé ita-nia atan-oan sira be hasai husi be buat ida naran guardas florestais, balun ninia aman sira uluk 12 de Novembru ninian. Entretantu, totál Guarda Seguransa Lorosa'e hamutuk 319 mak hapara kontratu husi oitavu governu iha tinan 2023. No Guarda Seguransa sira-ne'e durante ne'e fó seguransa ba estasaun oli pezadu iha Baucau no Manatuto. Reportajen Fifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.